2000 yıllık bir yerleşim vardır yani. Hangi Burası İnkaya köyü, Kolpa bağlı olan bir köydür. Eskide burası yani biz de buradan yaşıyorduk. Buranın tarihi, buranın şeysini biz de yaşıyorduk. Bu terörizm nedeniyle burası terk edildi, gitti. Biz de güç ettik, Kolpa yerleştik. Şu anda yavaş yavaş buralar temizlendi. Buraya biz geliyoruz, gidiyoruz. Bizim eski babamız, dedemiz yaşandığı bir memleketimizdir. Buranın tarihi, güzelliği, suyunu, değirmeni, her şeyini farklı farklı güzellikleri vardır. Mağaralar benim gördüğüm kadarıyla eskideymiş yani onlar çok eskide olan artık hangi millet burada yaşamışsa bilmiyorum. Biz gördüğümüzden boştu yani boştur. Mağaralara giriyoruz, geziyoruz, görüyoruz yani. Getiriyoruz buraya, pikniğe getiriyoruz, çaya getiriyoruz, piknik yapıyoruz. Ondan sonra gidip geliyoruz, gidiyoruz. Buraya gelmelerini turistlerin, herhangi yabancı kim gelirse gelsin, onların görmesini isteriz. Yani güzel bir yer, herkese tavsiye ederim. Eskiden insanlar yaşıyormuşlar bu mağaralardan. Tamam. Ondan sonra biz de 20-30 yıldır burada yaşıyoruz. 40 yıldan fazla babamızdan duyduğumuza göre. Eskiden burada insanlar varmış. Şimdi de gördüğün gibi boş. Ondan sonra bu kayaların altında suyu çıkıyor. Onun suyu sudan ayrıdır. Güzelliği ayrıdır, soğuktur şimdi. Yazın da soğuk olur, kışın da böyle duman çıkıyor, sıcaktır. Eskiden kimse buralara gelemezdi. Şimdi ise normala dönmüş, herkes geliyor. Eğer turistler gelmek isterseler burası davet ediyoruz. Güzel bir yer. Onları görmesi de yani istiyoruz. Burası güzeldir. Şimdi eskiden burası boşalmıştı. Şimdi ise bütün milletler gelip bahçe ekiyor. Şimdi yazın için 2-3 aylık gelip burada çadır kuruyorlar. Bir de normal evler vardır. Yani burada yerleşmişler bayağı. Terörlerden şimdi rahatız. Herhangi bir sıkıntımız yok buradan. Bayağı yani güzelce yaşıyoruz burada. Buradığımız yer ta aşağıda orada. Biz 25 yıl önce orada çıktık. Daha önce orada Burada yapıyorduk. Bu yollarda gidip geliyorduk. Artık buralara gelemiyoruz. Burası su altına giren bir memleket, bir vatan.